Esselâmu aleykum, sayğılı seyirciler, sayğılı arqadaşlar! Bismillâh dep ve Allahtan bütün eyiliklerni üzeriñizge tilep, nevbetteki Ramazan bereketi programmasını başlaymız. ATR telekanalı ve bunen beraber Al RTV Rusiye musulmanları telekanalınıñ efirinde bu yayınımız çıqmaqta. Ve bugün bizde endi Ramazan bereketiniñ üçünci qısımı, yani 30 qısımdan üçüncisi, Ramazan nefesiniñ üçünci yutumıdır ve bugün bizim yayınımız Aqmescitniñ yüregindeki Kebir camiden olacaqtır. Bugün bizim yüreklerimiz Kebir camien bağlı olacaqtır ve o yerdeki vaziyet aqqında bizge endi Seytcelil Halilov tarif etmege azır. Ne olıp keçkenini keliñiz ondan sorayıq. Seytcelil efendim, işte endi o yerde neler olıp keçe? Merabañız, İbraim. Selâm aleykum, muhterem seyircilerimiz. Biz Aqmescittemiz. Artımızda Kebir cami, şeerniñ saqlanıp qalğan eñ eski inşaatı. Halqımız bu yerlerde çoqtan peyda olğanınıñ daa bir güzel isbatı. Ramazan ayı kelgeniniñ isbatları ise qarşımızda. Kerçekten de, caminiñ azbarında azırlıq işleri alıp barıla, ortalıq temizlene. Mında yılnıñ diger künleri de temiz, amma bu mubarek künleri Er şey başqace körüne. Caminiñ azbarında Ramazan çadırı qoyuldı. Hoş keldiñ, Ramazan yazıları. Bu yerde er aqşam iftarlar keçirilecek, er aqşam namazlar oqulacaq ve bunen beraber vaazlar da keçirilecek. Bugün de Aqmescit qasabanıñ imamı Raim oca Gafarov cemaatnen subet keçirecek. Mevzu bir taraftan sade, digerden ise teren manalı, Ramazan ayınıñ bereketi, aynıñ maneviy emiyeti. Sayğılı seyircilerimizde de vaaznı eşitmege imkân olur. İşte, cemaat keleyata, bahtlı sımalar, biz bu yerde qalacaqmız ve daa körüşecekmiz. Vaaznı diñlemek içün. Studiya. Çoq sağ ol, Secil efendim, kerçekten de meraqlı bir subetni bekleymiz, inşallah, Kebir camiden ve eñ azından Er, er alda biz onı canlı yayında körip olacamız ve bu yerden de Raim ocamıznen bağlı olacamız. İnşalla, Ramazan bereketi, iftar bereketini beraberlikte yaşacaqmız. Ve bizim de iftar bereketi aqqında aytacaq olsaq, bizim soframızda şerbet tatlılıqları bar. Kerçekten de şarq tatlılıqları belkim de dünyanıñ eñ lezetli tatlılıqlarıdır. Ve bizim de soframıznı şerbet yaraştırmaqta. Bu, bu arada bizler endi maneviy ğıdağa da azırmız ve keliñiz, bizler Quran-ı Kerimniñ üçünci cüzüna keleyik, yani üçünci künde bizler añlaşqanımız kibi Quran-ı Kerimniñ üçünci cüzüni oqumaq kerek edik ve keliñiz, Ridvan ocamız bizge üçünci cüzden azırlağan ayetni eşiteyik ve onıñ manasını añlamağa tırışayıq. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Meselü'llezine yunfikune emvalehum fi sebilillahi kemeseli habbetin enbetet seb'a senabil enbetet seb'a senabile fi kulli sunbuletin mi'etu habbe Vallahu yudaifu limen yeşâ Vallahu vâsi'un alîm Sadakallâhu'l azîm Esselamu aleykum ve rahmetullahi teâlâ ve berekâtuh Sayğılı ürmetli seyirciler! Bugün biz üçünci cüzge ulaştıq. Allahu Teala inşallah yaptığımız ibadetlerimizni qabul eylesin. Allahu Teala oqudığım bu ayet-i kerimede pek derin manalar saqlağandır. Oqudığım ayet Baqara suresiniñ 261 ayetidir. Bu ayet-i kerimede Yüce Mevlamız bizlerge qıyas yolunen, sravnitelno, bir güzel örnek bermektedir ve adamlarnıñ bu örnekni tüşünip, özlerine Allahu Taalânıñ ne qadar merhametli olduğını añlamalarına davet etmektedir. Baqıñız, Allahu Taalâ bizlerge ne buyuralar? Meselü'l-lezîne yunfikûne emvâlehum fî sebîlillâh, Allah yolunda mallarını arcağan, Allah yolunda mallarını fuqarelerge bergen kimseler, kemeseli habbetin enbetet seb'a senabil, olarıñ misali bir dane urluqqa oqşar, ki, o urluqnı biz yerge saçtığımız vaqıt, ondan, dey Allahu Teala, yedi tane filis çıqar. Fi kulli sunbuletin mi'etu habbe, ve er bir filisniñ üstünde yüzer tane buğday tanesi oluşır. Vallahu yudaifu limen yeşâ, Allah tiledikleri içün qat-qat berir. Vallahu vasiun alim, Allah. Er şeyni quşatıcı, er şeyni bilicidir. Allahu Teala bizlerge Özüniñ soñsuz merhametli olduğını köstermektedir. Atta Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm bizim bir günah yaptığımız vaqıt, o günahın qarşısında Allahu Teala tarafından tek bir günahın yazıldığını haber bermektedir. Ve atta Bizim omuzımızda olğan melek, sağ tarafında olğan melekke, Yatsı vaqıtqa qadar bekle, bunıñ günahını yapma, belki de bu adam tövbe eter, dep yalvarır ve yatsığa qadar Allahu Teala bunıñ günahınıñ yazılmaması içün beklettirir oğa. Böyleliknen, eger tövbe etse, yaptığı günah affedilir. Amma Allahu Teala qulu içün o qadar merametli, o qadar merametli, yaptığı bir yahşılıqnıñ qarşısında bir dane sevap dügül, onnen 700 sevap arasında yazacağını haber bermektedir. Ve bu oqudığımız ayet-i kerimede de Allahu Teala bizlerge pek acayip bir misal bermektedir. Bir dane buğday tanesini biz ektigimiz vaqıt, o buğday tanesinden bir dane filis çıqması kerek. Ve o filisniñ üstünde on ya da 20 tane, Allahu Tealânıñ istedigi qadar, buğday tanesi olur. Amma Allahu Tealânıñ küçü er şeyge yeter. O, saçılğan bir dane buğday, yani eger biz, adamlar, bir dane yahşılıq yapsaq, onıñ qarşısında Allahu Tealâ tarafından bizge berilecek Yedi tane filisin çıqtığı boğday tanesine oqşar, dep buyura. Ve er bir filisin üstünde yüzer tane boğdayın olduğını esaplasaq, demek ki, biz Allah yolunda bir dane kapik bersek, qarşılığında 700 tane Allahu Teala tarafından sevap olıp qaytacağını bizlerge Allahu Teala bu ayeti kerimede haber bermektedir. Ve, Vallahu yudaifu limen yeşa, Allah istedigi içün qat-qat daa da çoq berir, dep buyurmaqtadır. Yani, Allahu Teala berdigi vaqıt qolu cimri dügüldir, tutqun dügüldir, O, istedigi qadar berir, çoq berir. Onıñ içün Allah yolunda hayır işlemege utanmayıq, Allah yolunda Fuqarelerge em de böyle mubarek bir Ramazan ayı içinde olarnı da unutmayıq, olarğa böyle mubarek ayda berdigimiz sadaqalar, zekâtlar ya da böyle mubarek ayda berdigimiz iftarlar Allah tarafından 700 qatnen bizlerge qaytar, Allahu Teala yaptığımız iyiliklerni, yahşılıqlarnı devam ettirgen qullardan eylesin, bu yahşı amellerni yapmağa bizlerge sevdirsin ve inşallah Ramazannı da hayırnen, bereketnen ve faydanen keçirmege bizlerge nasip ve müesser eylesin. Kerçekten de Ramazan ayı qolaylıq ayıdır ve Allahnıñ bu ayda bizge bergen nimetlerini paylaşmağa tırışsaq, kerçekten de olarda olğan bereketni daa yahşı körecektirmiz. Ve körgenimiz kibi, Quran-ı Kerimde aytıla ki, biz bir şey Allah yolunda paylaşsaq, onıñ qarşılığında 700 qatını daa çoq alacaqtırmız. Ve kerçekten de bu Ramazannıñ bereketine aittir. Yani Ramazan ayında bizim sevaplarımız qat-qat daa çoq artmaqtadır ve bu Allahnıñ bizge bağışlağan bir ayıdır, onıñ qudretine, onıñ qıymetine, qadirine yeteyik ve Alla bizge bunda yardımcı olsun. Şimdi ise Kebir camige qaytmağa isteymiz. Bu, Aqmescitniñ merkezinde yerleşken 500 yıllıq cami, artıq endi pek uzun tarihke maliktir ve keliñiz başta Kebir caminiñ tarihınen qısqadan tanış olayıq. Kebir cami Aqmescitniñ qadimiy, meşur binalardan biridir. Bu caminiñ kirişindeki yazığa köre, cami 1508 senesi Mengli Giraynıñ emiri ile qurulıp, Aqmescit şeeriniñ dünya yüzünde peyda olmasına temel qoydı. Kebir cami, elbette ki, bizler, musulmanlar, hususan Qırım musulmanları içün çoq büyük emiyeti vardır. Kebir caminiñ 500 yıllıq tarihı vardır ve bu camide, elbette ki, hususiy bir ruh vardır. Başqa yañı camilerde olğanı kibi, bu camilerde de daa çoq musulmanlar kele ve başqa devletlerden, hususan turistler de kele, meraqlanıp keleler, çünki böyle bir caminiñ olması er kes içün müimdir. Kebir caminiñ mimarcılığı zengin ve ihtişamlı degil edi. Dört köşeli binanıñ kirişi ğarp, minareti cenübiy tarafında yerleşti. Caminiñ etrafında medrese, fuqareler içün aşhane ve şifalı çeşme olğan edi. Rus-türk cenki zamanda Kebir cami yanğından pek zararlandı. 1777 nci senesi ğayrıdan tiklenildi. Yigirminci asırnıñ başında bina tamir etilip, 1907 senesi cami kene de açıla ve Aqmescit musulmanlarınıñ merkezi ola. İnqilâptan soñ Kebir cami kene de bozuldı. Bazı odalarında kinoteatr, soñra ise basmahane yerleşe edi. Çoq viranlardan keçken bu bina milletimizniñ avdet olğan zamanında ğayrıdan canlandı. Arheologik işlerni yapqanda mında çıqtı eski temeli, minareniñ temeli. Biz minareni özüniñ temelini eski yerine qoydıq. O, şimdi baqsañız, mına başqa camilerde baqsañız, minare çetten tura. Bu, bu cami de ortadan çıqa. O ne içün? Minare on beşinci asır minaresi, a eki qoşulğan qısımı o on sekizinci asırnıñ qoşulğan yerleri. Eskiden, eskiden restavratsiya vaqtıda biz qaldırdıq eki duvar. O mihrap olğan duvarı qaldı, em içinde olğan bir galereya, balaban bir öyle ravaqlı proyom bar. Ana o qaldı eskiden, on beşinci asırden. Bozulğan mihrap, minare on altıncı asırnıñ nümünelerine köre yapıldı. Evelki körünişine eñ yaqın beñzetilip tiklenilgen qısımlarından biri maafil qadınlar içün yer, amma evelde o bütünley tahtadan yapılğan olsa, şimdi onıñ pekitilmesi içün gizli demir konstruktsiyalar qullanılğan. Tavannıñ örnegi de saqlamağa tırıştılar. Bugün de Kebir cami, evelki vaqıtlarda kibi Aqmescitniñ esas camisi olıp, Qırım musulmanlarınıñ diniy merkezidir. İşte bu merkezge buyurğan musulmanlar bir qaç daqqadan, endi bir qaç saniyeden ayta bilemiz, o yerdeki vaazğa qoşula bilecekler. Er istegen bu vaaznı canlı şekilde, yani ocağa doğrudan-doğru baqıp, onı diñley bilecek. Bizim seyircilerimiz ise birlikte ekran başında oturıp, bu vaaznı endi ekrannıñ bu tarafından diñley bilecekler. Ve körgenimiz kibi, o yerde endi Raim ocamız bar, azır ve aceba nasıl mevzu olğanını ve onıñ aytacaq bizge bazı bir nasihatlarını ve tekliflerini ve umumen İslâmiy bir ğayeni ondan eşitsek, ne güzel olur, men bilesem, bu Ramazan ve iftar vaqtını beklegende. Ve keliñiz endi artıq Ramazan ocamızğa sözni bereyik, Bismillâ dep, vaaznı diñleyik beraberlikte. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin el-emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi işrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefqahu qavli. Subhaneke la ilme lena illa ma alemtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehemtena inneke entel cevadul kerim. Muhterem cemaatımız, tesircilerimiz, mubarek Ramazan aylarıñız hayırlı olsun. Allahu Teala tutqanlarıñız orazaları, yapqanlarıñız ibadetlerni qabul ve maqbul eylesin. Bu başı rahmet, ortası merhamet, soñu da ottan, ateşten qorçalanma ayında bulunamız. Kerçekten Ramazan ayı pek müim. Nasıl ki, on eki ayın sultanı sayıla. Çünki Hazretli Yakupnıñ, hatırlarsıñız, on eki tane oğlu bar edi. Onlarnıñ arasında Hazreti Yusuf bar edi ve onıñ duasınen on bir tane qardaşı bağışlandı. Aynı şekilde, eger biz bu aynı kerçek manasınen yaşasaq, eger biz bu ayda Allahu Tealâğa yönelsek, o vaqıt da bu ay bütün on bir ay boyunca yapqanımız günahların da silinmesine sebep ola. İnşallah Allahu Tealâ bizleri öyle qullarından eylesin. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyura ki, Kim bu ayda oraza tutsa, onıñ yüreginde yamanlıqlar yoq olıp kete eken, muhterem cemaat. Kerçekten de baqañız vaqıt pek balaban, pek müim ay, Ramazan ayı. Allağa şükürler olsun ki, bizlerni bu ayğa yetkizdirdi. Endi biz hakkınen onı yaşamamız kerek. Ve kerçekten baqamız ki, o bizge dini daha da ziyade yaşata. Normalde baqamız vaqıt, başqa künlerde men sorsam, desem ki, aqşam namazı ne vaqıt dep sorasam, adamlar çoğu bilmey. Dey ki, ey, bilmeyim, yaqlaşıq olaraq bu vaqıtte, amma Ramazan oldumı, soraysıñ, deysiñ ki, aqşam. Namazı ne vaqıtte? Dey ki, 21, 41 birde dep episi ayta. Çünki epimiz bekleymiz. Bu ayda Allahu Teala bizge er şeyniñ qıymetini, bergeni nimetiniñ qıymetini ögrete, bizlerge şükür etmege ögrete. Çünki bu ayda bir yarım su bardaq qadar suvnıñ bile qıymetini añlaymız. Çünki asıl olğan ne aşadığımız degil, asıl olğan Allahu Teala'nıñ bizge bergen rızıqnıñ qıymetini añlamaqtır. Bazı vaqıtlerde fuqare balalar bile Bir quru ötmek aşaylar, amma öyle yüreklerinde bir quvanç bar ki, zengin, bay adamlar er kün belki Makdonaldste, başqa yerlerde aşaylar, öyle bu quvançı közlerinde yoq. Ve Allahu Teala bizlerge bu iftarlarımızda, mına bugün inşallah üçünci iftar olacaq, o quvançı bize yaşata. Çünki Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyura ki, dey ki, Oraza tutqanlarnıñ eki tane quvançı bar, birincisi, bu dünyada, iftar sofralarında, ekincisi ise Allahu Taalânıñ qatındadır. Ve eger biz bu Ramazan ayında aştan uzaq tursaq, bu saatke kelgenimiz vaqıt, o aşnıñ tadını da, lezzetini daha yahşı añlaymız, onıñ qıymetini añlaymız. Eger biz hayatımız boyunca oraza tutsaq, hayatımız boyunca Allahu Taalânıñ yapmama degen şeylerni, haramlardan uzaq tursaq, o zaman Allahu Taalânıñ da yanına barğanımız vaqıt, Cennetlerde Riyan qapılardan, orazalarnıñ keçeceği qapılardan keçecekmiz ve Allahu Teala diyecek ki, buyurıñız, bundan soñra canıñız ne istese, siziñ içün hazırlandı, buyurıñız diyecek. Allahu Teala cümlemizge öyle qullardan eylesin. Çünki orazanıñ o qadar balaban qıymeti bar ki, şu iftar vaqtınıñ o qadar balaban qıymeti bar ki, bilesiñiz, peyğamberlerniñ arasında Hazreti Musa aleyhisselam Allahu Tealanen körüşti. Ve Allahu Tealanen körüşkeni vaqıt bu pek balaban bir qıymet, o buyurdı ki, Ya Rabbim, dedi, bir rivayetke köre, de ki, menden soñra bu maqamğa yetişecek adamlar olacaqmı, yoqmı, dep sorağanım alde, Allahu Teala oğa cevap bergen, degen ki, Hazreti Muhammed aleyhisselâmnıñ ümmetinden öyle insanlar olacaq ki, susuzluqlardan onlarıñ dudaqları patlaycaq. Açlıqtan qarnı yapışacaq, amma onlar oturacaqlar aqşamda ve iftarda besmele etecekler, o anda sen mennen körüşkeni vaqıt aramızda 70 biñ tane perde bar edi, amma onlar öyle oturğanları valde onların perdeleri kötürilecek. Onıñ içün, muhterem cemaat, bu iftarlarğa oturğanıñız vaqıt, Bir-birimizni iftarlarğa çağırayıq ve kerçekten de bir-birimizniñ duasını alayıq, çünki Allahnen bizim aramızda hiç bir perde qalmay, Allahu Teala bütün dualarıznı qabul ve maqbul eyle. Ve unutmañız, bu rahmet ayıdır, amma rahmeti qazanmaq içün ilk başta etrafımızda da merhamet etmek kerekmiz, rahmetimizni köstermek kerekmiz. Çünki rahmet etmege, etmemegenge Allahu Teala da rahmet etmez. Nasıl ki Hazreti Peyğamberimizge sallallahu aleyhi ve sellem degen ki, Degen ki, qomşuñız, qomşuñız, qomşuñız dep degen Allahu Teala Peyğamberimize, o qadar ki Peyğamberimiz qomşunıñ oğa mirasçı olacağından qorqqan. Biz de yanımızdaki insanlara baqacaqmız. Bu ayda fuqareniñ durumı añlaycaqmız ve oğa yardım etecekmiz. Qomşusı aç yatqan, özü toq yatqan bizden degildir, dep buyurğan Hazreti Peyğamberimiz. Biz öyle bir ümmetniñ insanlarımız ki, onlar özleri aşamayıp başqalarğa aşatqanlar. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir keresinde alıp bir tane qoçqarnı kese ve Hazreti Ayşe anamızğa dey ki, onı dağıt dey insanlarğa. Ondan soñra aqşam evge kele ve soray ki, dey, dağıttıñmı onı? E, dağıttım dey. Bizge ne qaldı? Bir tane siyek qaldı dey. Yoq dey, yañlış ayttıñ dey. Aslında dey, bizge bütün qoçqar qaldı, siyekni berdik. Çünki Allahu Taalânıñ yanında onlar bergenimiz şeyler bizlerge qaytacaqtır dep buyurğandır. Aynı şekilde bir keresinde Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem evine kele. Evine kelgeni malde Hazreti Ayşege, Allah ondan razı olsun, soray, dey ki, bugün bizim evimizge birisi keldimi? E, dey, bir tane adam keldi, dey. Ne berdiñ oğa, dey. Men oğa bir şey berip olamadım, dey, çünki bir tek sağa qalacaq bir şekilde aşımız bar edi, dey. O zaman Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem açuvlana, dey, Yoq, dey, yañlış ettiñ, sen maña qaldırmadıñ, dey, çünki asıl maña qaldırmaq, oğa bermek edi ve Allahu Teala onı soñsuz olaraq maña qaytaracaq edi, dep buyura. Bu Hazreti Ayşe anamıznıñ aqlında pek böyle tesirli olaraq qala. Aradan çoq vaqıt keçe. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu dünyadan köçe ve bir kün Hazreti Ayşeniñ qapısına bir tane fuqare çala. Ramazan ayında. O vaqıt onıñ dostu Barira degen bir apay qapıyı aça, anda da bir fuqare dey ki, Peyğamberniñ evine keldim, maña yardım etiñiz, meni aşatıñız dep buyurğanım alde, o apay dey ki, Bizde bir şey yoq. Bunı Hazreti Ayşe eşite, çağıra, dey ki, Öyle aytma, ne bar bizde? Bir tane, dey, avuç arpa bar, onı da sizge iftarğa men onı saqladım, dey. Yoq, dey, ber oğa, dey. bizge Allahu Teala qaytarır, dep buyura. Ondan soñra bereler o fuqareye, o kete. Aqşam namazı vaqtı kele, iftar vaqtı kele. Hazreti Ayşe validemiz, anamız, sunen, sunen aça iftarını. O zaman namazğa tura, bu da yanındaki dostu külümseyip dey ki, ana, Allahu Teala qaytaracaq edi, dep böyle bir laf ayta. Tekrançıq vaqıt keçe, qapı çalına. Bara anda bir adam kelgen, bir tane eçkini ediye ete. Hazreti Ayşe anamız namazı bitirgenden soñ, soray dey ki, kim keldi? Ya, dey, inanmazsıñ, dey, hiç bir vaqıt bizge bir şey bermegen, mında bir adam bar, qomşumız bar, bu sefer ketirdi, bizge eçkini ketirdi, dey. Ve Hazreti Ayşe dey ki, men saña ayttım da, dey, Allahu Teala bizlerge qaytaracaq. Hiç bir vaqıt unutmañız, ey insanlar, dep buyura Hazreti Ayşe validemiz, Dey ki, siz Allahqa qoluñızda olğandan daa ziyade işanmazsañız, kerçek manada iman etken olmazsıñız. Ve biz de bugüne-bugün kerçekten bu Ramazanda iftarnı yaşamaq kerekmiz. Dostlarımızı, yaqınlarımızı yanımıza çağırmaq kerekmiz. Qorqmamaq kerek. Er kesin farqlı durumu bar. Yani bazıları dey ki, a, meni qomşum çağırdı, bu qadar aş berdi, men oña o qadar aş berip olamam. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyura, dey ki, kim Ramazan ayında Bir oraza tutqanğa eger iftarda aşatsa, yıl boyu her gece melekler oğa dua etecek. Qadir gecesi kelgeni vaqıt, Hazreti Cebrail onen musahama etecek, yani onen toqalaşacaq, böyle qolnen selâmlaşacaq. Bu ne demek? Eger Hazreti Cebrail biznen öyle toqalaşsa, Hazreti Peyğamberimiz açıqlay, bütün yüregimiz temizlene eken. Onı eşitken bir tane sahabe soray ki, Ya Rasulâllah, dey, Biz oña aşatacaq bir şey olmasa, de ki, tekran bir aş olsa beriñiz, o da olmasa, dey. O zaman Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dey ki, alıñız sütni sunen qarıştırıñız, onı beriñiz. O da olmasa, dey, ne yapacaqmız, dey. O zaman tekrançıq su bile olsa, onıñnen orazanı açtırıñız, o sevabı alırsıñız. Çünki sunen bile birisiniñ orazını aşatırmaq bu ayda, mubarek ayda, yani o insannıñ tutqanı orazası qadar bizge sevap bere, bunı bizlerge Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem açıqlay. Bazıları soraylar bizge, deyler ki, oca deyler, biz deyler, aşatmasaq, onıñ aqçasını bersek, olurmı? Din boyunca tabiy ki o mesele olur, amma aşatmaq Quvandırmaq daha güzeldir, daha nedir. Bu yanda soraylar ki, ya oraza tutmağannı biz aşatsaq ne olur dep soraylar. Unutmañız ki, tabi ki, eñ birincisi biz oraza tutqan insanlar aşatmaq pek balaban bir savaptır, çünki olar oraza tutqanlar. Bunıñ yanında her hangi bir müslüman qardaşımızı aşatmaq pek balaban sevaptır. Kerçekten bir hikâye kibi añlatıla, amma anda bir balaban hikmet bar. Eski mallerde bir tane adam yaşağan bir köyde, pek yaman bir adam eken. Hiç kimse onı sevmey ekeni, Her kes o, her keske yamanlıq ete. Her kes dey ki, bir kün kelse de bu ölse dep öyle bir dua ete ekenler. Bir kün kele, kerçekten o adam keçine. Apayı kele yanına, ağlay, bala bara mollağa, çapa, dey ki, ya molla, dey, şunıñ cenazesini alıp barırmısıñ? O qadar yaman adam eken ki, o molla degen ben onıñ cenazesini alıp barmam degen. Apay ne yapsın, ağlayıp-ağlayıp kelgen, özü yuvğan, kefenlengen, çıqara, alıp da mezarlıqqa alıp baracaq. Mezarlıqqa alıp barğanı malde o köyün muhtarı çıqa, dey, qayda alıp barasıñ, dey. Mezarlıqqa, dey, mına aqayım öldi, kömecem, dey. Olmaz, dey, pek yaman adam edi, bizge yaşayışta rahat bermedi, ölümimizge de mi rahatsız etecek, dep buyura. O malde apaycağız şaşıra, ne yapsın? Ağlayıp-ağlayıp bir tane çölge kete. Çölge ketkeni malde başlay qazmağa. Anda da otlatqan bir çoban bar eken. O çoban bunı köre, başlay yardım ete, dey ki, ne oldu? Yardım ete, qaza, o adamnı anda kömgeni malde, kömgeni malde, ala qollarını kötere, dua ete. Sabah ola, molla bir tane tüş köre. O adam cennette, dey ki, men seni bağışladım. Muhtar bir tüş köre, o adam cennette ve buğa dey ki, men seni bağışladım, dey. Er kes şaşıra, çapalar apayına, deyler ki, sen ne yaptıñ? Dey, men bir şey yapqanım yoq, alıp bardım çölde, anda bir tane çoban bar edi. A-a, deyler, demek ki, bütün hikmet o çobanda. Çapalar ana o çoban yanına. Keleler, deyler ki, sen ne yaptıñ, ne oqudıñ? O adam dey ki, oturıñız, mına şu aşlarnı bir aşañız. Aşaylar, ondan soñra dey, men oquğanım yoq, bir şeyim yoq, men bir şey bilmeyim. Men aldım, qollarımı köterdim ve dedim ki, Ya Rabbim, bugüne qadar mından bir talay adam keçti, kim keçken olsa, men onları Seniñ musafiriñ bildim, men onları aşattırdım. Bu sefer de men Seniñ yanına bir tane adamı yollayım, Sen de onı Oz musafiri olaraq bil, dep buyura. Ve kerçekten o qadar birisini aşatmaqta dinimiz boyunca balaban sevaplar bar. Günahlar siline, biz de mına şu mubarek Ramazan ayında Ne qadar açu, açuvlı adamlar olsa, başqası olsa, er kesni biz çağırayıq, rahmet eteyik ki, Allahu Teala da bizge rahmet eylesin. Bu mubarek ayında biz kerçekten er kesi aşattırıp çaremizge köre, Kerçekten o savabı onlarnen paylaşayıq ve eger biz bu dünyada alıp da kendi öz soframızda başqa insanları biz aşatırsaq, inşallah Allahu Teala bizlergi de Reyyan qapılardan keçirip, öte dünyada eñ dülber aşlarından, cennet aşlarından cümlemizge aşamağa nasip eyler inşallah. Kerçekten, tüşüñiz ki, eger bir evde musafir olsa, O evin yanında melekler bar eken ve o ev içün dua ete ekenler, epimiz o meleklerin o dualarını alayıq. Kerçekten, bu dünyada, bu iftar sofralarında quvandığanımız kibi de, Allahu Taalânıñ yanına barğanımız vaqıt, Onıñ cennetinde cümlemizge Allahu Taalâ quvanmağa nasip eylesin. Çünki epimiz öyle bir ümmetin, öyle bir insanların Ecdatlarımız ki, özleri aşamayıp, başqalarğa aşatqanlar. Ve bu Quranda da keçe, dey ki, onlar öz nefislerine başqalarını seçerler. Bir keresinde bir tane qorantağa bir tane qoyun bereler, fuqare bir qorantağa. Ve o qoranta dey ki, yoq, men aşamaycam, başqa bir qorantağa bere, başqa bir qorantağa bere. Yedi tane evi aylanıp, anav qoy kene de anav evge Qayta, o evge qayta. Kerçekten, musulmanlar bir-birini er daim bu şekilde düşünmeleri kerek. Kerçekten, şu Ramazan ayında biz fuqarelerin hallerini añlaymız. Allahu Teala bizlerge bu qadar nimetler bere, eger olarnıñ ziyadeleştirmesini istesek, biz kerçekten alıp da başqaları çağırıp, öz soframızda onlarnen o aşları paylaşacaqmız. Çünki masağa oturğanıñız vaqıt, Bir adam olsa, bir tek öz rızqınen otura. Amma eger eki, üç adam olsa, o evde eki, üç, dört tane rızıq toplana ve kerçekten de o ev bereketlene. Bu mubarek Ramazan ayı kerçekten bereket ayıdır. Allahu Teala cümlemizge o bereketten almağa nasip eylesin, bütün günahlarımızı afu eylesin inşallah. Hem bu dünyada, hem öte dünyada quvanğan qullarından eylesin. Aynı şekilde de baqğanımız vaqıt, muhterem cemaat, Aytalar ki, bir tane inanmağan adam olsa, oña aşatmağa mümkünmi, yoqmı, dep buyuralar, soraylar, öyle bir sual bar. Bunıñnen alâqalı Hazreti İbraim, bilesiñiz, aleyhisselâm, onıñ bir nesi bar edi, adeti bar edi, ne olsa, er kesnen aşap paylaşa edi. Alıp İbraim sofrası deyler, onı qura edi. Bir keresinde bir tane qart adam onıñ yanından keçe, bir yetmiş-seksen yaşlarında, ve keçkeni malde o da sofrasını qura ve dey ki, Buyur, dey, Menen bu aşnı aşa dep buyura. Aşağanı malde anav adam ne selâm bere, ne de bismilâ ayta. Hazreti İbraim peyğamber oğa soray, Sen, dey, Allaha inanamısıñ? dey. O dey, Ya men, dey, 70 yaşına qadar keldim, dey, anağa, Allaha inanmadım, dey. Men mecusiyim, yani otqa tapqan birisiyim, dep buyura. Hazreti İbraim aleyhisselâm pek açuvlana, dey, O zaman tur, dey, men sağa, dey, bu aşnı bermeycem. O adam kete, amma Allahu Teala Hazreti İbraimge ihtar ete. Dey ki, Ya, dey, sen kim olasıñ ki, dey, men 70 yıldır bu adamnıñ maña inanmağanını bilem, amma men onı aşattım, dey. Sen kim olasıñ ki, oğa aşatmaysıñ, dep buyura. Ve Hazreti İbraim, aleyhisselâm, kerçekten de ketip o adamnı tapa, ondan bağışlanuv tiley ve bu meselede o adam da İslâmnı qabul etip, musulman ola. Allahu Teala kerçekten de bu mubarek ayda insanları öz soframızğa toplamağa nasip eylesin. Her kes iftarlarğa, er kes Ramazanda şu mübelek Vatanımızda alışsın inşallah. Er kes Allahu Teala'ğa yaqınlaşsın. Çünki iftar sofrasında biz Allahu Teala'ğa çoq yaqın olamız, muhterem cemaat. Ve İnşallah, baqañız vaqıt, bu mubarek Ramazan ayı bizlerge başqa da ibadetlerni de ketire ve kerçekten biz de Allahu Tealâğa çoq daha da yaqınlaşamız ve bu sefer de mına bir rica da mından cemaatten bar, eger bir dua eteyik ep beraber ve dua etip de bitireyik bugünki sohbetimizni, buyurıñız. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin, vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin el-emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allahumma Rabbena ya Rabbena teqabbal minna inneke entes semiul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. İlahi Rabbil alemin, İlahi Rabbil alemin, İlahi Rabbil alemin. Tutqanlarımız orazaları, qılğanımız namazları bizlerden qabul ve maqbul eyle İlahi Rabbil alemin. Şu kerçekten rahmet ayı olğan Ramazan ayında Seniñ rahmetini, Seniñ rızanı bizge qazanmağa nasip eyle, İlâ ya Rabbil Âlemin. İlâ ya Rabbil Âlemin, bütün keçmişlerimizi de bu savaplardan haberdar eyle, ruhlarını şad etip maqamlarını cennet eyle, İlâ ya Rabbil Âlemin. Cümlemizge sağlıq, selâmetlik nasip eyleyip, Ramazan bayramına, Qurban bayramına, daha nice Ramazanlarğa yetmege nasip eyle, İlâhi Ya Rabbil Âlemin. Bizleri hiç bir vaqıt imandan, Qurandan, doğru yoldan ve haqiqatten ayırma. Allahım azabından affına, ğazabından rizana, Senden endi Saña iltica etemiz. Sen, Seni sena etken qadar yücesiñ, İlâhi Ya Rabbil Âlemin. İlâhi Ya Rabbil Âlemin, cümlemizge de rahmetinle, merhametinle muamele et. Cümlemizge bütün cin ve şeytan şerrinden qorçala, İlâhi Ya Rabbil Âlemin. Ve biz Senden ne qadar çoq şey istesek de, bizim haqqımızda eñ hayırlısını bilgen Sensiñ. Amma eñ balaban muradımız, eñ balaban tilegimiz, hatasız, belâsız şu ömürlerimizni yaşayıp, Seniñ rızağıñnı qazanıp, soñ nefislerimizni cümlemizge kemal bir iman üzerge bermege nasip eyle. Soñ sözlerimiz ep birlikte, Eşhedü en lâ ilâhe illâ-Allâhu ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasûlü olsun İlâhi Rabbil âlemin. Allahümme Rabbenâ âtinâ fid-dünya hasenete ve fil-âhireti hasenete ve qına azaben-nar. Rabbena ğfir lena zunubana ve israfena fi emrina ve sebbit a'damena fansurna alel qavmil kafirin. Rabbena la tuzih kulubana ba'de iz hedeytena ve hab lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Rabbena fağfir lena zunubana ve keffir anna seyyiatina ve tevaffena ma'al ebrar. Rabbena ve atina ma vaadtena ala rusulike ve la tuhzina yevmel qiyame inneke la tuhliful mi'ad. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yesifun vesselamun alel murselin. Allah rızası içün El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Euzubillahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyake na'budu ve iyyake nesta'in. İhdinas sıratal mustaqim. Sıratal lezine en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin. Es-salatu ves-selamu aleyke ya Resulallah, Es-salatu ves-selamu aleyke ya Habiballah, Es-salatu ves-selamu aleyke ya Seyyidel evveline vel-ahirin, ve salli ala cemi'l enbiyai vel-murselin, velhamdülillahi Rabbil alemin, bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allahu Teala qabul ve mabul etsin, muhterem cemaat. Endi devamında. Ocamız bizni em vaaznen, em suhbetnen, em de bir de duanen quvandırdı. Allah cümlemizniñ yapqan dualarımıznı qabul etsin. Ve Raim ocamıznıñ sözlerine riayet etsek, kerçekten de bu ayda bizler daa çoq paylaşmaq kerekmiz. Bir hadis-i şerifte Peyğamber Efendimiz dedi ki, yarım hurmanen bile cennetke aşıqıñız. Ve men baqsam, menim soframda ne bar, hurma olmasa da, şerbet tatlılıqları bar. Besebelli bir qaç tanesini yanıma almaq kerektirim men. Olarnen de mıtlaqa paylaşayım. Ve eñ azından birisiniñ iftarı bunen açılsa, men belesem, maña da sevabı tiyer, degen ümüttem, sayğılı dostlar. Ve bu arada meraqlı bir ikâyeni hatırlamağa isteyim. Bir memleketniñ müftisi ne olğanında bir insanlarnıñ suallerine cevap bergen vaqıtta yürekke tiyecek bir şey oldı. Bu müfti efendi nevbetteki sualni alıp oquğanı vaqıtta ökür-ökür ağlap başladı. Közyaşlarını tutıp olamadı ve sualni oqup bitirip olamağanı içün başqasına berdi, o oqusın dedi. Ve o insan bu müfti efendini ağlattırğan sualni sesli oqudı. Nasıl sual eken bu? Afrikalı bir insan soray sualni, Ocam, dey, menim iftarım olmasa ve temçitim olmasa, yani aşacaq aşımız yoq, böyle iftar keçirmege imkânımız yoq, böyle alda menim orazam qabul etilemi? dep soray bu insan. Ve müfti efendi bu sözlerni eşitip, közyaşlarını tutamadı. Yani kerçekten de bizim ögümizde ne qadar nimetler bar, olarnıñ qadirine yetmeymiz. Ve Alla cümlemizge bu nimetler içün şükür etmege yardımcı olsun ve nimetlerimizni daa bol-bol arttırsın ve sıqıntı vaqıtta olğan bizim din qardaşlarımızğa da yardımcı olsun. Ve bu yayınımıznı da biz qısqa bir duanen yekünleymiz ve yarınğa qadar sağlıqlaşamız. Selâm aleyküm. Allahu ekber Allahu ekber. Ey Yüce Allahım! Bugün de ellerimizni dua ile köterip, Saña yalvarmağa imkânımız oldı. Saña şükürler olsun. Allahım! Sıqıntı vaqıtında Seni hatırlağan, sevingen vaqıtında Saña şükür etken qullarıñdan eyle bizni. Allahım! Sen bizlerni isyan ettirici faqırlıqtan, kibirlendirgen zenginlikten qorçala. Qazanğan qısmetimiz elâl ve bereketli olsun. Allahım, ey Rabbimiz, bizge dünyada da eyilik ber, ahirette de eyilik ber. Bizni ceennem azabından qorçala. Bizlerni qıyamet kününde sevdigimiz kimselernen beraber cennet bağçalarına kirgiz. Allahım, Sen bizim saibimizsiñ. Em evvelsiñ, em ahırsıñ. Saña olğan muabbetimiz yüreklerimizni ferahlandırıp, ömür boyu tükenmesin.